Student and Youth Council SYC Central Committee arpu kachelar. Niphai 20, 2023 arni Student and Youth Council SYC Central Committee arpu kachelar amei pidopon. Bangso arpu kimi kedengpon atum lake, number isi President Harlongbi Kathar, number hini Vice President Lovingson Terang, number kethom General Secretary Jirjar Kathar, number phli Assistant G Secretary Jerlin Timungpi, number pho Financial Secretary Suresh Tokbi, number throk Organizing Secretary Elvin Hanse, number throksi Legal Cell Centenary Secretary Benjamin Singnar, number nerkep Sports Secretary Sarbinong Phangcho, number serkep Office Secretary Eldrin Tokbi, number kep Publicity Secretary Edison Lekthe, number kre-isi Culture Secretary Harbamon Tisso atum henlo.